Alaealiste poolt toime pandud kuritegude hulk on hetkel üle-eestiliselt viimase 10 aasta madalaim. Kui näiteks 2011. aastal registreeriti alla 18-aastaste seas üle 24 000 väärteo, siis 2021. aastal oli see arv üle 3000. Küll aga jõuab politseini regulaarselt ka koolikiusamise juhtumeid. Meil on üldiselt koolidega väga hea koostöö ja koolid annavad meile märku ise, aga on ka selliseid puhkusid, kus siis lapsevanemad pöörduvad, et mingil põhjusel siis tunnevad vajadust sellest märku anda. Valdavalt me saame neid teateid ikkagi siis, kui asi on läinud füüsiliseks. Noored reeglina ei tea, et füüsilise valu tekitamine on kehaline väärkohtlemine ja kvalifitseerub kuriteoks. Seadus näeb ette, et üle 14-aastaste puhul on maksimaalne karistus vanglakaristus. Alla 14-aastaste puhul võib asi lõppeda kinnisesse lasteasutusse sattumisega. Kiusamise puhul on alati kolm osapoolt, on kiusatav, on kiusaja ja on pealtnägijad. Ja väga oluline on see, et kõik saavad aru, et nendel on ühtemoodi vastutusrikas roll, sellistest juhtumitest tuleb teada anda. Et koolikiusamist vähendada, ootab kiusuennetusprogramm Kiva endaga liituma uusi koole. Praeguseks on programmiga liitunud 120 kooli üle Eesti, Tallinnas 25. Selle programmi alustaladeks on siis esiteks see, et ennetada kiusamist koolides, õpilaste vahel. Ja selleks on siis tunnikavad, Kiva tunnid, mida õpetajad viivad läbi kõikidele õpilastele erinevates kooliastmetes. Võrreldes kivakoole teiste koolidega on seal kiusamise all kannatavate õpilaste arv vähenenud. 2015. aastal oli Kiva programmiga alustavates koolides kiusamise all kannatanud ohvreid 22,5% ja 2021. aastaks oli ohvrite arv vähenenud 13,7% peale. Tallinn esitas volikogule kolmanda lisaeelarve, mis on linnavalitsuse praktikas harv nähtus. Lisaraha vajadus on seotud praeguse kriisi olukorrast tingitud energia ning kütusehindade tõusuga. Suurem osa täiendavatest vahenditest on praegu suunatud ühistranspordi ülalpidamiseks, sest kütusehinnatõus muidugi mõjutab seda teenust. Ja Tallinnal on jätkuvalt väga kindel arusaam, et ühistransport peab olema tasuta. Ühistranspordi ülalpidamiseks suunatakse täiendavalt 16 miljonit eurot. Tasuta ühistransporti vaadatakse ka kui universaalset sotsiaaltoetust, eriti seetõttu, et kasutajate arv on sel aastal hüppeliselt kasvanud. Kuid lisarahastust eraldatakse ka teistele sotsiaalteenustele. Terve rida sotsiaalteenused, mida linn osutab, vajavad lisarahastust ja seda raha me peame leidma. On ka sellised traditsioonilised meetmed, mida me käivitame aasta lõpus, nagu üksik pensionäride abistamine. Ja aasta lõpuks kõik üksik pensionärid saavad Tallinnas abipakid. Lisaks mainitule eraldatakse 9 miljonit ka linnaasutuste energiakulude kompenseerimise reservi. Kolmanda lisaarve maht on kokku 22 miljonit. Enamus lisaraha tuli reservidest ja konservatiivse finantspoliitika arvelt. Siiski lükkate edasi ka suurem osa investeeringuid, kuni ehitusturu hinnad langevad. Lisaeelarvega suurenevad linnatulud 21,8 miljoni euro võrra peamiselt tulumaksu arvelt. Üks põhilisi allikaid, siis täiendavaid tuluallikaid ongi üksikisiku tulumaks, mis on siis prognoosim juurde 11 miljonit eurot sellest 22. Lisaks on siis asutuste omatulud ligi 5 miljonit ja samamoodi siis ka teisi maksutulusid nagu tänavate sulgemise maks, reklaamimaks ja parkimistasu ka suurenevad. Lisaeelarve vastuvõtmisel kujuneb Tallinna linna 2022. aasta täpsustatud eelarve mahuks 1 miljard 74 miljonit eurot. On selline veganister ja kuidagi huvitavalt on siia ka hõbepaber mingisugusel põhjusel külge pandud. Kui ma vaatan nüüd siia poole, siis siin maas on alkopudelid, pongid, ma pean vaatama, et ma ühegi süstla peale ei astu. Kus kohas ma olen? Ma olen Telliskivi loomelinnaku vastas. Siin samas paistab fotograafiska silt. Kui kahe nädala eest oli selle kinnistu omanik mupo andmetel kogu maja ümbruse ära koristanud, siis tänane reid näitas, et nurgatagune hakkab taas kahtlast ilmet võtma.
see on norukite ja koodutete lemmikogunemiskoht, see on suht varjatud koht, et tavakonnadnik pole siis ei näe, mis siin toimub. Sarnaseid kogunemispaiku ja sotsiaalide varemeid on linnaosade lõikes kõige rohkem järele jäänud Põhja-Tallinnasse. Mupo andmetel võib neid seal kokku olla ligikaudu pool sada. Üks probleemseim on olnud Kalaranna tondilos, kus enne kui maja uksed ja aknad kinni löödi, leidsid aset võikad sündmused. Kodutud pesitsesid seal sees, elasid ja no, tegid oma toiminguid. Ja maja on ise risu täis, süstlad. Siis juttude järgi poole meetri pikkused rotid jooksevad ringi. On infokohaselt prügijalt luu kere leitud. Tänase reidi käigus tuvastas Mupo hoones ühe lahtipekstud akna. Märguanne läheb kinnistu omanikule. Külmemat ilmade saabudes juba tulekahjude vältimiseks on oluline, et sellistes hoonetes keegi ei majutuks. Selle kinnistu omanik on alati oma lubadused täitnud, aga probleem on selles, et tal ei ole võimalik seda hoonet tema soovi korral, kuidas ta sooviks seda ütleme, renoveerida, et seda võimalust tal ei ole. Igal krundil ja hoonel on oma lugu, kuid kiiret arengut läbi tegevas Põhja-Tallinnas tasub loota, et varem või hiljem need kolemajad ikkagi linnapildist lõpuks kaovad. Üheks näiteks on Volta kvartal, kuhu kodutud enam ei pääse, sest loftide ja perekodud ehitus on varemetes piirkonna üle võtnud. Ka kurikuulsad maha jäetud hooned Kopli liinidel on arendaja valve all ja ootavad korda tegemist. Punane rist seadis Rokalmaare keskuses üles kaasaegse annetusmeetodi, kus raha saab ülekanda pangakaardi viipega. Raha läheb abipakkide tegemiseks nii Eesti kui Ukraina inimestele. Annetada saab 1 eurost 50 euroni. Tegevus ise on üsna lihtne. Tuleb valida vastav summa, vajutada annetamise nuppu ja seejärel viibata pangakaardiga. Kuna tänapäeva maailmas ja tänapäeva inimesed on üldiselt enam sularaha nii palju ei kasuta, siis me tahtsime selle viia teha neile võimalikult lihtsaks, võimalikult kiireks ja sealt tuli ka see mõte. Või vajajatele, et on nii Eesti inimestele, kes on võibolla raskesse olukorda sattunud, kui ka meil Ukraina põgenikele. Punase risti abipakid sisaldavad esmavajalike kauasäilivaid toiduaineid ja põhilisi hügieenitarbeid. Prisma on Punase risti partner olnud pikemat aega. Prismat ja Eesti Punast risti seob tegelikult juba pikaajaline koostöö. Et me viisime kevadel läbi ühe väga eduka projekti siis Ukraina sõjapõgenike toetuseks. Ja meie kliendid tulid sellega väga kenasti kaasa. Me oleme neile selle eest äärmiselt tänulikud ja loodame väga, et kliendid leiavad üles siit ka selle uudse annetusautomaadi siis Eesti Punase risti toetuseks. Viipeautomaat asub Prisma kassade juures. Punane rist teeb igal aastal ligi 2000 abipakki kogumaksumusega üle 50 000 euro. Tallinna loomaaias on alanud kõrvitse pidu ja teil kõigil on võimalik saada sellest osa juba alates homsest. Kõigepealt loomaaias sissepääsuhoonest leiab aia kõrvitsate näituse, kus mitmed erinevad kõrvitsasordid pidavad üllatama ka kõige kogenumat aednikku. Välja minnes looduskooli ees näeb aga kõrvitsa hunnikuid, mis on paika pandud erinevate loomade järgi. Kus saab näha, et kui palju sööb ninasarvik kõrvitsat, kui palju sööb näiteks kilpkonn kõrvitsat, et saab niimoodi uurida ja vaadata ja neid koguseid oma silmaga tunnetada. Nädala tipsündmus toimub laupäeval, mil looma- ja loodusharidustöötajate jutu saatel saavad külastajad vaadelda, milliseid maiuseid üks või teine looma- ja asukas enda toidulaual näha eelistab. Enamus neist siiski kõrvitsalt otseselt ei söö ja eks seda ole ka võibolla laupäeval kõige parem näha, kui pole elevant seda kõrvitsat sööb või astub ta selle lihtsalt niimoodi plörtsti laiaks esimese hooga ja siis teeb ta ka seal võibolla muid trikke. Aga näiteks jah, röövlindudele siis pannakse kõrvitsa sisse peitu näiteks hoopis mingit lihatoitu ja pesukarudele pannakse sinna näiteks võibolla pähkleid ja puuvilja hoopis kõrvitsat kasutatakse nii-öelda seda kõrvitsat sellise peidukohane. Peale selle saab mängida ka loomateemalist ristsõnamängu. Vastused on peidetud eri loomaaia nurkadesse. Nutikamaid ootavad auhinnad. Kõigil sündmustel osalemine on oktoobri lõpuni soodsa sügishooaja piletihinnaga.